Zwou Milliounen, 3 Milliounen, 4 Milliounen, 5 Milliounen, 6 Milliounen, 7 Milliounen Euro, 8 Milliounen Euro. Sinn ech live? Jo, hei sinn ech. Geet den Toun? Jo, den Toun geet. Wow. Majo dann. Dann ass jo alles an der Rei. Huet Java nach geklappt? Also e YouTube Live Chat ass definitiv eng aner Nummer wéi Zoom. Zoom do mëss de einfach däin Programm un an da leeft et. Mee Youtube Video Chat ass net esou einfach. An d'Hophaili ass do. Moien Hophaili. Merci fir de Besuch, dat ass léif. Ech weess net ob haut nach vill Leit kommen, well ech hat de Mëtten, ah super, oh Ech hat de Mëtten eng Zoom-Klass, B2, an do waren der eng Partie hei aus dem Videochat, déi waren do dobäi. Déi si bei der Gemeng ageschriwwen. TH, Moien, den Toun ass ok. Dat freet mech. Eugenia, Moie Jérôme, sorry, et huet leider net geklappt haut mam Zoom. Dat ass kee Problem. Eugenia, eng aner Kéier. Ech hunn nämlech probéiert Zoom op mengem Handy ze installéieren, mee et huet net geklappt. Do war net genuch fräi Plaz op mengem Handy, mengen ech. Jo, dat ass net esou ganz einfach. Mee gleef mer, Zoom ass mega einfach par rapport zu YouTube Video Chat. Sarah, jo, wéi geet et haut? Ça va. D'Eugenia, et deet mer schrecklech leed, dass ech schlussendlech net dobäi konnt sinn. Eugenia, dat ass net schlëmm, maache mer eng aner Kéier, kee Problem. Kuck um Youtube Tutorial Zoom an da fir den iPhone oder fir den Android. Also et ass relativ einfach. Mee et ass net fir jiddereen, he. Also der braucht schonn eng Invitatioun, soss kommt der net bei mer eran. Sou, Thea, moien, den Toun ass do, merci. Aspargo ass och erëm do. Merci, merci. Jo, Freides halen ech normalerweis e B2-Cours fir d'Gemeng Lëtzebuerg am Centre culturel op der Gare. An jo, B2, gell, dat ass natierlech dann Top Gun, d'Elite vun der Elite, d'Crème de la Crème. An D'Larsol ass do, d'Michèle ass do. Merci, merci, datt Der net vergiess hutt. A voilà, do erklären ech der manner, mee vläicht sinn awer Saachen hei, déi Iech elo opfalen, wou Der net verstitt, wou Der nach ni héieren hutt, an da sot mer se. An da kann ech dorauser en Thema maache fir e Workshop, en Atelier. Moar den Owend an e Sonnden Owend hunn ech wëlles erëm en Atelier ze maachen, e Workshop. Mee ech menge vun der nächster Woch u maache mer de Videochat um 9 Auer, well soss packen ech dat net. D'Leit bei der Gemeng a beim INL, déi schaffen elo all mat Zoom. Ech wëll de Videochat net ganz opginn, dat ass flott. Mir hunn hei e flotten, wéi nennt een dat, Treff owes. Mee ech mengen, ech maachen dat um 9 Auer. Also muer nach net an e Sonnden och net. Muer ass um 8 Auer, Sonnden ass um 8 Auer. Mee ab nächster Woch. Ech soen Iech op alle Fall Bescheed. Jo, den Alexandre ass och do, den Amadou ass do, d'Nashid ass do. Villmools Merci. Bon, da fänke mer un. Ech hunn elo net immens vill fir haut preparéiert, hein, et ass B2. Elo, normalerweis schwätzen ech ëmmer iwwer d'Aktualitéit, da maache mer an der Klass e Wocheréckbléck. E Wocheréckbléck an dat gesäit dann esou aus. Jo. De Wocheréckbléck, hä? Bléck an dann Dir kuckt zeréck no hannen, wat ass an der Woch geschitt, wat ass déi lescht Woch geschitt, international, national, ass e Promi gestuerwen? An da kënnt Der mer e bësselchen hei erzielen, wat Iech esou opgefall ass. Kënnt Der am Chat puer Ideeë schreiwen, wat Iech dës Woch beschäftegt huet, national, international, privat elo vläit manner. Ech war elo grad och am Cactus. Mäin Trick funktionéiert net méi. Ech hat eng 6, 7 Leit viru mer fir eranzekommen an och an der Kees hunn ech misse méi laang waarden. Mee ech mengen ech hunn e Rekord gebrach. Dat ass déi éischte Kéier am Cactus wou ech fir 250 Euro kaf hunn. 250 Euro! Dat hat ech awer nach net. An jo, dat, ech hunn och net fonnt, datt ech immens vill kaf hunn, mee ech misst awer elo fir zwou, dräi Woche roueg sinn. Den Alexandre schreift, D'Phas 2 vum Confinement geet lass, vum Deconfinement, jo. E Méinden, hä? Moie Mola. Wat bedeit dat konkret? Ginn d'Buttiker op? Kann een erëm bei de Coiffer goen? Liam! De Liam ass do. Moie Liam, merci. Hie schreift, mir musse Mondschutz doheem mat Visiteuren unhunn. Also mir mussen e Mondschutz unhunn, wa Visiteuren do sinn oder bei Visiteuren, jo. Alexandre schreift, Eise Rekord ass 600 Euro. Jo, also keng Spillsaachen, he? Keng Handyen oder esou Saachen. Nëmme Saache fir z'iessen an fir d'Spullmaschinn. Cola fir 250 Euro. Also ech hunn elo 18 annerhallef Liter Cola Zero Fläschen. Ech mengen ech hunn fir eng gutt Zäitchen. An ech hu mer och Schweppes kaf. Schweppes, well do ass Kinin dran a vläicht hëlleft dat jo. Moien Gisèle, merci fir de Besuch. Jo Liam, Visiteure geet och, mee wa Besuch do ass, soe mär op Lëtzebuerg, wa Besuch do ass, da muss de e Mondschutz undon. An ech muss soen, am Cactus, jo, si haten alleguer e Mondschutz un. An ech hat och nach d'Visière un. Ech hat Mondschutz a Visière an Händschen. An, an de Buff hat ech am Hals. Michèle schreift, Jo, ech brauch e Coiffeur, mee ech kann net op Lëtzebuergesch fléien. Moien Iva. Michèle, bass du an Amerika? Nëmme fir Iessen, Hamsterkeef, Hamsterkaf. Hamsterkaf ass u sech verbueden, mee ech hunn net fonnt, datt ech elo en Hamsterkaf gemaach hätt. Ech hunn eigentlech vun allem just zwee, dräi Artikele geholl. Ech war och iwwerrascht, a mengem Rayon fir vegetaresch Produiten, do war nach alles do. Michèle, wou genee wunns du dann an Amerika? A Kalifornien, wow. Zu Los Angeles. Jo. A wéi ass dann d'Situatioun am Moment a Kalifornien? Ass do och scho liicht besser oder ass ëmmer nach vill Angscht, Katastroph? Hei zu Lëtzebuerg hunn ech esou bëssen d'Gefill, wéi wann d'Leit mengen et wier eriwwer. They seem to act like if it's over, comme si c'était déjà terminé. An hallo, de Virus ass nach ëmmer do, he? Zu Sacramento, do war ech nach ni. Schéck eis eng Kéier Fotoen, net Los Angeles. The City of Angels. TH schreift, Mundschutz oder zwee Meter Oder déi zwéin sinn obligatoresch. Mondschutz, Visière an zwee Meter. Mee am Cactus waren awer Leit, déi, also do ware keng zwee Meter, hunn ech emol fonnt. Mee zwar Respekt virun all deene Caissièren, déi do schaffe stonnelaang, ëmmer déi Produiten. Ah, da kann ech, dann däerf ech net meckeren, he. Respekt och fir d'Krankeschwësteren, d'Dokteren, net einfach. Michèle schreift, 't ass bal d'nämmlecht wéi s du. Pardon, wat ass d'nämmlecht? Ass Sacramento d'nämmlecht hei wéi Schëffleng? Ech mengen net. Fred Le Monégasque, Moien. Alexandre schreift, Nationalbibliothéik, Muséeën, Ausstellunge maachen op. Wow. Also, ass dat nëmmen hei zu Lëtzebuerg oder ass dat och an Däitschland, Frankräich, Belsch de Fall? Weess een dat? Also ech fannen dat zwar schonn e bësse gewot. Ah, de Lockdown. Ech mengen zwar, dass an Amerika méi streng ass, well an Amerika, dat sinn zwar schlëmm Zuelen, zeg Dausenden Doudeger an esou vill, déi elo kontaminéiert sinn. Jo, sorry. Mee bon, loosse mer hoffen, datt et iergendswann awer eng Kéier ophält. Vläicht fanne mer jo e Medikament oder en Impfstoff. Wat? Magesch Formule 6 bis 20 fänkt un. Dir kënnt maximal 6 Leit doheem ëmfänken an 20 Leit ënner fräiem Himmel. Ech hunn éierlech gesot Angscht. Mäin Zänndokter hat mer haut ugeruff, ech hunn hei e Problem mat enger Kroun, also et deet näischt wéi, mee dat muss eng Kéier behandelt ginn. Do ass e Stéck, dat ass lass gaang an ech hunn Angscht fir bei den Zänndokter ze goen. Also nee, mee dat ass jo, also wann s de de Virus entzuecht kanns kréien, dann awer ganz sécher beim Zänndokter. Et ass net dem Zänndokter seng Schold, mee dat do an deenen, wéi nennt een dat, Praxissen, deene Praxen, an d'Leit maachen de Mond op an dann gëtt jo awer gebuert an da mat Waasserstral an esou weider. Ah, mol kucken. Äh, Lachsoll schreift, hei äh, zu Washington, net a Washington, zu Washington, mécht nëmmen de Supermarché op. Okay. Äh, Alexandre seet, zu Lëtzebuerg an Däitschland geet et schonn äh, mam Deconfinement lass. Ja, geet et lass. D'Michèle schreift, Vill Leit mengen, datt mir keng Problemer hei hunn. Dat ass geckeg. Jo, hei zu Lëtzebuerg och, well vill Leit si gesond. An wann s de gesond bass, dann da sees de, wou ass de Problem? Mee dee Virus, Dat ass eng Sauerei. Dat ass en Terminator, e Serial Killer, wéi d'Sarah géing soen. Bon. D'Larsol schreift, Mir mussen doheem bleiwen forever. Och kee Supermarché, näischt. Mee ech war och nach an de Cora op Féiz gefuer an do kann een am Drinkshop kritt een Saachen ze kafe fir ze drénken an dat geet och super flott. Mee do ass eng immens Klimaanlag, déi ass déi ganzen Zäite gelaf. A Klimaanlag, dat soll awer och geféierlech sinn. Verstitt Der dat Wuert Klimaanlag? Une clim. D'Michèle schreift, Mir hu vill Protester. A Larsol schreift, An net esou vill Leit hunn de Virus. Jo, par rapport zu, zu Amerika, dat ass jo gigantesch, gell? Nee, mee mat der Klimaanlag, versteet Der dat Wuert Klimaanlag? Klimaanlag. Do maan ech mer e bësse Gedanken, he, Klimaanlag. Well do gëtt jo Loft erageholl an da gëtt se verbreet. Nee, net Climate Change, he. Klimaanlag, dat hues de och am Auto, you have it in the car to get fresh air, cool air. Mir hu vill Saachen ze maachen, schreift d'Sarah. Jo. Hues du en Test gemaach? Et ka sinn, datt s du scho krank bass an datt s du krank waars a schonn nees geheelt bass an da vläicht net vill Problemer hues, fir bei den Zänndokter ze goen. Jo, mee et kann och sinn, datt s de erëm nei infizéiert gëss. It can also be that you get reinfected. Vous pouvez aussi être recontaminé. Weess een net, he? 5 Leit, 10 Meenungen, You have five people and ten opinions, Cinq personnes, dix opinions. Nee, nee, dat ass och net Climate, Air Conditioning, merci Eugenia, Air Conditioning. Air Conditioning soll och geféierlech sinn. Bon. Jo, d'Sarah schreift, d'Klim, si soen d'Klim, la clim a Frankräich, a mär soen d'Klimaanlag. Anlag ass den Apparat, kënnt aus dem Däitschen. D'Klimaanlag ass e Vecteur fir de Virus, jo. An dat gëtt natierlech da mega haart am Summer, well dann ass et super waarm an dann däerfs de keng Klimaanlag umaachen. Oh la-la-la-la. Amadou schreift, De Rappeur Ty ass gestuerwen. Jo, de brittesche Rapper Ty. Ech hunn dee lo net kannt. Mee et ass och en anere ganz bekannte Museker gestuerwen aus Däitschland. Jo Sarah, den Ty ass um Virus, Coronavirus gestuerwen. E Pionéier vun der Elektromusek. Ech hunn dee kannt, also ech hunn d'Musek kannt an ech war och eng Kéier e Concert vun hinne kucken. Dat war schonn impressionant, wéi déi Musek erauskoum deemools, déi si gemaach hunn. Dat war ganz, ganz nei. Jo, den Ty deen ass um Coronavirus gestuerwen, jo. Net mat Corona gestuerwen, um, hien ass um Coronavirus gestuerwen, jo. Jo, wéi gesot, do ass an Däitschland e bekannte Museker gestuerwen, e Musekspionéier. Hien huet eng nei Museksrichtung erfonnt, en neie Museksstil zesumme mat senger Grupp. Mee et sinn awer och Leit, déi soen, nee, do waren och schonn aner Leit virun him do, an zwar Techno-Musek. Nee, weess keen dat? Huet keen dat matkrut? Nee, u Kriibs. Hien ass u Hues du e Sample vun där Musek? Nee, hien ass u Kriibs gestuerwen. Dat ass iwwregens interessant, dass du elo dat Wuert Sample benotz, well si hu ganz vill Gruppe verklot viru Geriicht, well déi hir Musek gesampelt hunn, ouni Autorisatioun. An si hu meeschtens d'Prozesser gewonnen. Oder den Artist huet gefrot, däerfe mer är Musek samplen? An dann hu se Sue bezuelt an dann ass et gaangen. Hien ass u Kriibs gestuerwen, jo. Kee Musek-Extrait, nee, ech traue mech net. Déi, déi hunn alles voller Copyright. Do, ech weise mol keng Foto. Mee si haten zum Beispill MTV, an de Enn den achtzeger Joren haten se esou e Générique fir MTV gemaach an deen ass am Hannergrond ëmmer gelaf an dat war ëmmer Music nonstop. Nee, seet iech dat näischt? An si haten an den Enn siwwenzeger, uganks achtzeger haten se Nummer eent Hit an England mam Lidd Model. She's a model and she's looking good da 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 da. Ah, vill bekannt Lidder. Wir sind die Roboter ding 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 ding. Nee, kee weess et. Moie Stephanie. Kriibs ass schlecht, dat ass eng schlecht Krankheet, jo. Kriibs ass nach méi schlëmm wéi de Coronavirus. We are doomed. Bon, also, wat hunn ech Iech dann preparéiert um Internet? Da kucke mer eis dat e bësselchen un. Maan ech hei mol erëm aus. Bla bla bla. Jo, nee, dat ass net dat do. Ah, meng, ech weisen Iech meng Internetsäit, jo. Ee Momentchen, wann ech gleeft. Do, open in new tab. Do. An dann hei, deen do maan ech elo net nach eng Kéier. Jo, den, do musse mer kucken. Ech weess net, ech hu elo keng Loscht, deen nach eng Kéier ze maachen. Ech hunn deen de Mëtteg scho gemaach, deen Text. Mee deen hei Text, dee kéint interessant sinn. An och deen heiten Text, deen ass ganz nei. Dat ass ëmmer flott ze kucken, ganz rezent Saachen. Jo, hien ass um Corona gestuerwen, awer hien ass vum Corona geheelt. Warscheinlech. Gutt Fro. Hien ass vum Corona geheelt, soe mer esou. Mir soen, hien huet de Coronavirus net méi. Hien hat de Coronavirus. Hien ass erëm geheelt, jo. Hien ass vum Corona geheelt. Ech weess net, ob mer dat esou soen. Bon, also, jo, hei hunn ech dann den Här, dee Museker, deen Der net fonnt hutt, deen elo gestuerwen ass. Op der Internetsäit jesuismort.com, do sinn ëmmer ganz rezent Celebritéiten, morts récentes célébrités, an dës Kéier huet et de Florian Schneider erwëscht, 47 gebuer, 2020 gestuerwen. Hie war en däitsche Museker an hien huet déi Grupp Kraftwerk an d'Liewe geruff, zesumme mam Ralf Hütter, de Ralf an de Florian. Kraftwerk war awer elo schonn, ech mengen zënter 2008 ass en net méi mat op Tournée gaangen. An en huet ni en Interview ginn, he? Der fannt just zwee oder dräi Interviewen an de an Zeitungen oder am Internet. Ëmmer am Hannergrond, ech stoung ëmmer do wéi e Roboter. Clever, clever. Jo, deen do kennen ech elo net. Kennen ech och net, kennen ech net. Sam Lloyd, Tony Allen, mee awer dee hate mer d'lescht Woch driwwer geschwat, deen Drummer. Jo, ech kennen se och net all, hein. Majo, an iergendswann sti mär och eng Kéier do. Oder och net. Wéi géing de Jacques Brel soen, Au suivant! Voilà, dat war dann den Artikel vum Ralph. Jo, hei war eng Kaart, déi hunn ech de Mëtten analyséiert. Komm mer net ze no, ne t'approche pas trop de moi, don't come too close to me. An ech hu lo éierlech gesot keng Loscht deen eng Kéier ze maachen. An hei ass elo ganz rezent op rtl, déi hunn en neien Hashtag, Ze fréi fir Party. An de Minister appelléiert un Eegeverantwortung vun de Leit. Maja, da kucke mer mol, wat soen se dann do? Dat ass de Minister vun der grénger Partei an dat ass de Ministère de la Sécurité intérieure. Soll ech e bësse méi grouss maachen? Jo, sou. Wat schreift en dann? Nieft dem Rappell, wat vun e Méindeg un nees erlaabt ass, gouf op der Pressekonferenz den Detail vun de Policekontrollen aus de leschte Woche presentéiert. Déi nächst 3 Woche kënnt et op Eegeverantwortung un, dat sot de Policeminister Bausch e Freideg de Mëtteg. Eegeverantwortung, wësst der wat dat ass? Verantwortung, dat ass Responsabilité, jo voilà, an dann Responsibility an Eegeverantwortung, dat ass you have to take your own responsibility, you have to be responsible for your own actions, Eegeverantwortung. Ah, hien ass och Policeminister, dat wousst ech net. Deenen Aktivitéiten, déi vun nächster Woch un nees erlaabt sinn, däerf een nëmmen nogoen, wann déi sanitär Reegele respektéiert ginn, Hänn wäschen, zwee Meter Distanz an eng Mask undoen. Wou ass meng Mask? Ech hu just e Buff. Mee e Buff hëlleft anscheinend guer net esou vill, dat mussen déi speziell Otemschutzmaske sinn. Partyen am Gaart, oh meng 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 Kamera déi stéiert nees, ech man déi mol ewech. Partyen am Gaart sinn net erlaabt, oh keng Partyen. Dat sot de Minister ganz däitlech, clairement. Et dierf ee sech nëmmen dobaussen am ëffentleche Raum zu 20 Persounen treffen. Dobaussen, outside, ëffentleche Raum, wat heescht dat, Espace public? Ëffentleche Raum, also keen, keen Haus, keen, et däerf net zou sinn. Doheem dierf ee vun e Méindeg u 6 Leit empfänken. 6! Net 7, 6! Och net 8, 6! Och do appelléiert de François un d'Responsabilitéit vun de Bierger, fir dës Lockerung net ze mëssbrauchen. N'abusez pas de ce déconfinement. Lockerung, versteet der dat Wuert Lockerung? Locker vom Hocker. Lockerung. Äh, coming soon, also. Allégement. Äh, ja. Hei sollen d'Leit eng Distanz vun zwee Meter anhalen, so keep, respecter, an och e Mask undoen. Natierlech kann een net mam Mask iessen! Oh well, dat ass jo awer definitiv e Kandidat fir Saz vum Joerdausend. Natierlech kann een net mam Mask iessen. Of course you cannot eat with a mask. Bien sûr on ne peut pas manger avec un masque. Dat ass net wouer! Dat ass net wouer! Ech weisen Äech, datt een och mat enger Mask iesse kann. Ah jop, ech wollt Äech dat herno weisen, mee elo weisen ech Äech dat direkt. Dat war definitiv mäi Liblingsartikel des Woch. Bouf, dat ass déi Schal, c'est ce genre d'écharpe. Voilà. Let's groove tonight, lo kënnt eppes ganz Spezielles, dat hunn ech genial fonnt. Jo, also dat ass dee meescht, am meeschte gelies dës Woch um Site vun Eldoradio, an zwar Nummer 5 an hei den Zorro ënnert de Masken. Voilà, hei ass den, den Zorro ënnert de Masken. An déi Madame kann och mat der Mask iessen. Hallo, Här Minister, Dir musst Iech ordentlech ausdrécken. D'Wouerecht läit am Detail. Voilà, si ka mat der Mask iessen. Si huet alles verstan. Ah, dat ass fir mech e kloere Fall fir de Richteg, eise gudde Frënd, wou bass de? Hei ass en. Yeah! Dance! Boogie Wonderland! Ah, let's groove tonight! Nee, brillant, wierklech brillant. Déi Foto huet mech gutt ameséiert. An deen Här hei, deen d'Foto mécht, dat ass e Selfie, kuck, hee laacht och. Hien huet zwar d'Mask un, mee hie laacht awer. Hie laacht och. Hie seet och, dat do ass jo geckeg. Larsol schreift, Ech laachen ze haart. An dat ass natierlech, Screenshot Facebook, belgitude.be, bei eise Frënn aus der Belsch. Yeah! Ëmmer gutt. Nee, also et kann een och mat enger Mask iessen. Mat där doter Mask net, jo dat stëmmt, mee derfir heescht déi och eng Mondschutzmask. An déi heite Mask, jo, si ka mat der Mask iessen. Voilà, da gi mer elo zeréck bei eisen Artikel. Wat schreift en dann nach esou Schéins? Ah, jo. Also natierlech kann een net mam Mask iessen, dach. Ech mengen awer, dass ee sech do an der Fantaisie ka Saache virstellen. Ah, hie ka sech Saache virstellen. Use your imagination oder illusion. Wéi kann een, wéi een dat kann organiséieren? Op d'mannst kann ech mir dat virstellen. Oh, da weis eis emol, wéi een dat kann organiséieren. De Minister huet dann och nach eng Kéier den Appell gemaach, datt et nach net déi richteg Zäit fir Partyen a Fester wier. Also Banannejupp, du muss nach e bësse waarden. Banannejupp. Sou. Nieft den normale Missiounen a Patrulle vun der Police goufen an de leschte Woche Covid 19 Patrulle 24 op 7 gemaach, also de ganzen Dag, 24 op 24 Stonnen, 7 Deeg an der Woch, nonstop Kontroll. Beamten aus alle Servicer hu matgehollef, eng Kollaboratioun. D'Zuele waren iwwer déi lescht Wochen awer net konstant, si hu mat der Zäit ëmmer méi ofgeholl, so the numbers went down vun de Kontrollen. Wat schreift den Alexandre? Froe et een am Saz. Et dierf een treffen, fanne mir et een Et dierf een treffen. Awer am Saz, natierlech. Jo, et een. Mee wann s du awer sees gëschter huet een, da fält den et ewech. Mee wann s du de Saz ufänks mat et een, da geet et. Doheem dierf ee 6 Leit empfänken. Voilà, do ass et net méi den et. Den et ass fort. Et dierf ee 6 Leit doheem empfänken. Do ass den et verschwonne, richteg. Heescht dat, datt nëmmen am Ufank benotzt Jo, nëmmen am Ufank, et däerf näischt virdru kommen, et huet een ugeruff, awer net matten am Saz, ganz genee. Jo, dat kann mat, mir hunn dat schonn eng Kéier hei behandelt, mä dat kann een nach mat Exercicer och eng Kéier, nach eng Kéier widderhuelen, well dat ass, dat ass wierklech net einfach, jo. Jo, wat schreiwe se nach hei? Am Ganze goufe ronn 6.000 Kontrolle gemaach. 6.000 Kontrollen! Wow! Ech däerf mech net am Gesiit krazen. 2.000 Avertissements taxés a Convocatioune goufen et, am meeschte bei net erlaabten Deplacementer. Jo, jo mee wann s de sees, ech fueren an de an de Supermarché. Ok, du kanns dat natierlech net um 10 Auer nuets soen. Donieft goufen et ronn 80 Procès-verbaux. Also Protokoller. Dat bei Caféen, Geschäfter a private Leit, déi trotz Verbuet gefeiert hunn. Oh, Leit hu gefeiert, Party gemaach. Den Här Schrantz, den Här Schrantz vun der Police, wat seet hien? Zesumme kléngen déi Zuele vläicht no vill, eis generell Appreciatioun um Terrain war awer, datt d'Leit de Message vun der Regierung verstanen haten a sech un d'Reegele gehalen hunn. Also hie fënnt, datt d'Leit sech un d'Reegele gehal hunn, dat heescht si hunn alles respektéiert. Net alles, och net all, mee déi meescht. An den nächste Woche läit de Schwéierpunkt vun de Kontrolle beim Respektéiere vum Social Distancing, dem Anhale vun der Maskeflicht an ob sech net méi wéi 20 Leit am ëffentleche Raum treffen, respektiv een net méi wéi 6 Leit doheem op Besuch huet. Hei ass den op falsch, buh, dat gëtt mat b geschriwwen, op, dat ass sur, hei ass op, si, if. D'Eegeverantwortung wär awer och essentiell, wëll d'Police natierlech well d'Police natierlech net bei de Leit dobanne kontrolléieren dierf. Jo, D'Eegeverantwortung, dat heescht, mir musse selwer responsabel sinn, mir musse selwer eis Responsabilitéiten huelen, well mär däerfen, also d'Police, si däerf net einfach eraschellen a kontrolléieren, sidd Der och nëmmen zu 6, Der kënnt roueg bei mech kucke kommen, hä, kommt roueg, allez, Party. Ech sinn net ganz alleng, hä? Ech hunn elo hei 29 Leit, déi mat matfeieren, plus de Banannejupp eent an de Banannejupp zwee. Hahahaha. Nee, klenge Witz, ech weess, wat solle mer soss man? Där maacht Är Aarbecht super, all Respekt. Jo, an dann. Den Här Schrantz betount awer, datt de Beamten d'Hänn net gebonne wären. Also si hunn d'Hänn net gebonnen, si kënnen schonn Saache maachen. Also they can take actions, ils peuvent faire des choses, les policiers donc. Ech menge mir kréien déi Informatioun jo vun iergendwou hier, dann hu mir schonn emol en Zeien. Ah, wann, uh, dat ass natierlech geféierlech. En Zeien, dat heescht, Do kënne Leit aner Leit uschmieren. Déi kënnen uruffen a soen, So, beim Jérôme doheem, do sinn 29 Leit am Videochat. An da kënnt d'Police a seet, Dat do geet net. Jo, wat heescht kléngt no vill? That sounds like a lot, déi vill Kontrollen an déi vill Protokoller. Jo, also da kënne mir probéiere vu baussen eppes ze gesinn. Mir kënne schelle goe fir ze probéiere Kontakt mat de Leit opzehuelen. Mir kënne keng Dier opbriechen, dorun ass net ze denken. Also si kënne, wann elo een urifft a seet, hei beim Jérôme ass eng Party am Gaart, net am Videochat, klenge Witz, Dann kënne si un der Dier schellen, Ding dong, an da mécht deen d'Dier op an da kënne se eran. Mee si kënnen net d'Dier opbriechen. Si cannot break inside and, and check it out, like the Terminator. Jo, voilà, do sinn eis zwee Protagonisten, den Här Minister an den Här vun der Polizei. Voilà, an do hutt der och de Replay vun der ganzer Pressekonferenz. Ech setzen Iech déi hei an de Videochat, kënnt der nach eng Kéier lauschteren. An hei ass och de Social Distancing, hä? Schéin propper respektéiert. A wat hu mer dann nach hei ënnendrënner? D'Commentairen. Den Hëppe Jang schreift, Esou lues komme se an Erklärungsnout, awer ëmmer bëssen nach mat der zweeter Well Panik spillen, d'Feier däerf net ausgoen. Also hie mengt, datt se awer nach bësse mat der Panik spille vun der zweeter Well, la deuxième vague, the second wave, did you say wave? Yes. Jo, vu, nee, dat kléngt no. Dat ass net nokléngen, dat ass erëm, dat kléngt no. Dat ass, dat ass keng Verbpartikel. Den Aspargo schreift, Et gëtt mer e bëssen elle, wann d'Kanner erëm an d'Schoul go, ginn. Jo, dat ass och fir mech en Thema. Ech si jo selwer Enseignant, Formation des adultes. Am Moment si keng Coursen, also ech hale se En distanciel heescht dat elo, vun doheem aus, awer net méi an engem Sall. An jo, ech maache mer och Gedanken. Ech maache mer Gedanke fir mech, mee ech ka jo och de Virus hunn un de Kleeder, un den Hänn, een ustiechen. En plus ech hunn den Heeschnapp, ech muss andauernd néitsen. Hatschum, hatschum. Also am Moment geet et, ech, well ech heiheem bleiwen. Mee wann ech dobaussen an der Natur sinn, da fänken ech awer u mat néitsen. Jo. A wat schreift de Peronic? Dat mécht mer awer elo Angscht. Ech stelle mer vir, ech loosse Leit mat Masken eran, well ech mengen, et wiere meng invitéiert Bekannten. An dono, wa se fir z'iessen d'Masken ausdoen, stellt sech eraus, datt et ganz anerer sinn. Hahaha, oh den Joke, la blague. Donc de Peronic, heen huet Angscht. Hee mengt, heen invitéiert Leit an hee léisst se eran a si hu Masken un, ils portent des masques, they are wearing masks. Da, an dann, wann se d'Mask ausdo fir ze iessen, if they take off the mask, then he, he notices that they are not his friends, il remarque que ce sont pas ses amis. Peronique, do gëtt et e ganz einfachen Trick, So de Leit, si sollen esou eng Mask undoen. Net esou eng Mask, esou eng Mask. Dat ass esou genial, dat do. Bon, also Dir gesitt, Der kënnt dat ëmmer liesen, dat ass heiansdo ganz witzeg. Wat soll ech maachen? Jo, d'Situatioun ass schlëmm, ech muss awer e bësse laachen. Maache mer dat hei scho bal, wat ass dat hei, 53, 54, Videochat 54, scho 54 Deeg. An d'Leit, déi dat hei kucken, déi denke vläicht, him, him vergeet och nach d'Laachen. Him vergeet och nach d'Laachen, dat heescht, lui aussi, il va finir par rigoler, he too will stop laughing. Jo, dat ass wouer. Musse seriö bleiwen. Kee Banannejupp méi. Ganz seriö, ech probéieren. Ok. Nee, mee wann ech esou e Saz liesen, et kann een net mat enger Mask iessen, dat ass, dat ass brillant. Also éierlech. Bon, sorry. An dann deen nächsten, ah dat ass och en interessanten Artikel. Do huet de Sportsministère eng Lëscht mat 32 Sportaarte publizéiert. Wéi eng Outdoor-Sportaarte sinn erlaabt? Hä? Dat ass elo net all Sportaart, déi een däerf praktizéieren, mee nëmme ganz spezifesch Sportaarten. Dann kucke mer eis dat un. Maja, hei ass jo zum Beispill, ech mengen dat do misst erlaabt sinn, he? Also do ass jo zwee Meter Social Distancing. Hien huet keng Mask, ah en huet eng Händchen un, just eng, zwou Händchen, wann ech gleeft. Also e Freideg huet de Sportsminister Mesurë presentéiert, wéi ee lues a lues am Sport aus dem Confinement erauskomme wëll. Wat schreift d'Nicole? Toujours la bonne humeur Jérôme, c'est super. Jo, mee ech sinn e Klon, ech kräische bannendran, I cry in the inside, je pleure à l'intérieur. Mee wat soll ech, wat, ech kann awer net dofir, wann ech esou e Saz liesen. Hien huet warscheinlech och selwer misse laachen. A wann ech esou eng Foto gesinn, ech, ech muss da laachen. Ech ka jo awer, wat soll ech do maachen? Ech ka jo net soen, ech, déi Foto ass éngscht ze vill. Bon, wat schreift d'Michèle? Gallows Humor. Dat kucken ech mer herno un, wat dat heescht, Gallows Humor. Galgenhumor am Däitsche warscheinlech, jo. Jo, Alexandre, d'Laache vergeet, selwecht Sënn wéi d'Zäit vergeet. Ganz richteg, jo. D'Zäit vergeet, time flies, an d'Laache vergeet him. Pardon, he will stop laughing. He too, jo, Ech weess, et ass e ganz seriöe Sujet, sorry, mea culpa, ech hu e bësse gelaacht, ech däerf net laachen. Vun e Méindeg u sinn nees alleguerten d'Sportaarten erlaabt. Ah. Déi bausse kënne praktizéiert ginn, also baussen, c'est outside, à l'extérieur, déi prak déi kënne praktizéiert ginn, dat ass e Passif who can be practiced, qui peuvent être pratiquées. Et ginn awer 4 Konditiounen, Et däerf ee kee Kierperkontakt hunn, ah, kee Kierperkontakt, keng Zuschauer dierfen dobäi sinn, et däerf keng Competitioun sinn an d'Dusche mussen zoubleiwen. Oh, dat wousst ech net. Kee Kierperkontakt? Ah, Judo geet net, he? Keng Zuschauer, no viewers, pas de spectateurs, keng Competitioun an d'Dusche mussen zoubleiwen, les douches doivent rester fermées. Jo, dann also och kee Wrestling, oh, kee Catch. Och d'Schwämmen hei am Land dierfen hir Dieren e Méindeg net opmaachen, oh, oh. Ech, dee sou gäre schwamme geet, keng Schwämm. Op der Pressekonferenz huet de Minister nach eemol rappeléiert, datt d'Fitnesszentren an d'Schwämme bis op Weideres zou bleiwen. Deen Ausdrock bis op Weideres hate mer schonn eng Kéier hei gesinn, bis op Weideres. Am Engleschen ass dat mengen ech until further notice. Am Franséischen hat ech deemools schonn den Term gesicht an en ass mer net agefall an d'Sarah huet mer et du gesot. Wat schreift Dir dann? Jo, Nicole seet, jo, Dir hutt Recht. Michèle seet, et muss ee laache fir net ze kräischen. Jo, dat ass e ganz schéinen Ausdrock, You have to laugh so you don't cry. Il faut rigoler pour ne pas pleurer. Bon. Laache verbessert Är kierperlech Gesondheet, Amadou. Amadou, do ass kee Feeler an deem Saz. Ah dach, laache, den N. Mee soss ganz schéine Saz, merci. Laachen ass gutt fir d'Séil, D Apostroph fir d'Séil. Wrestling, schreift d'Michèle, dat ass en No-Brainer. Also d'World Wrestling Entertainment vum McMahon, déi, déi hunn awer elo nach Matcher gemaach, also op der Tëlee. WrestleMania, mengen ech, fënnt statt oder huet stattfonnt, awer ouni Spectateuren, jo. Ah, all Sportler wäerten ouni Dusch sténken. Alexandre, du dees mech laachen. All, jo. An TA, dës Kéier ass den TA dee schreift, jusqu'à nouvel ordre, jo. Dës stinn op der Lëscht vun de Commercen, déi vun der allgemenger Ouverture den 11 Mee ausgeschloss sinn. Jo, also si hunn eng Lëscht gemaach an do stinn och d'Fitnesszentren an d'Schwämmen, déi mussen zoubleiwen. Dat ass natierlech eng Katastroph fir all déi Leit, déi e Fitnesszenter bedreiwen, also déi Proprietär si vun engem Fitnesszenter. Wéi iwwerliewen déi elo? Finanziell schlëmm Situatioun. Wat déi eenzel Sportssitten uechter d'Land, uechtert, à travers, across the country, ugeet, huet de Sportminister nach gesot, datt d'Proprietären, wat gréisstendeels d'Gemenge sinn, responsabel sinn, fir ze decidéieren, ob d'Sitten opginn oder net. Ah, d'Gemeng ka selwer decidéieren. An dann hu se hei e pdf geschéckt. Wéi eng Sportaarten zu Lëtzebuerg erlaabt sinn, kann een hei an enger Lëscht vum Ministère noliesen. Vum 18 Mee u kritt de Sportlycée eng Derogatioun, fir datt hei ka Sport bedriwwe ginn. An deenen anere Lycéeën ass dat verbueden. Ah, de Sportlycée, deen däerf Sport maachen, awer déi aner Lycéeën net. Ënner bestëmmte Sécherheetsvirkéierunge ginn am Sportslycée nees Sportsaktivitéiten erméiglecht, rendre possible, so they will be allowed again. Et gouf eng allgemeng Opdeelung an 3 Kategorië gemaach, Sportaarte mat nidderegem, mëttlerem a klengem Risiko. Oh, déi Leit hu sech vill Gedanke gemaach. Boah, wéi, wéi grouss ass deen Text? Boah, deen ass ja risegrouss. Allez. A wat hu se nach? Ah, liese mer nach deen do, dann halen, da weisen ech Iech awer nach d'Lëscht an dann hale mer op. Fir Sportaarte mat klengem Risiko, wéi zum Beispill Fiederball. Kennt der Fiederball? Dat ass Fiederball. Dat ass Badminton, nee? 5 Meter zu anere Spiller anhalen, zwee Meter zum Trainer. Mee wéi wëlle se dat moossen? Se andauernd mam Meter. Ah, 3 Meter, ah, nee, 5 Meter. Maximal 4 Spiller pro Hal. All Spiller kritt seng eege Fiederbäll. His own Fiederbäll. Et dierfe maximal zwee Spiller pro Terrain aktiv sinn. Fir Sportaarte mat mëttlerem Risiko, wéi zum Beispill Basketball, gëllt, maximal sou vill Spiller pro Hal, wéi et Kierf an der Hal ginn. Ha? Ha? Kierf, c'est des corbeilles. Baskets. So, as many people, as many players as there are baskets in the hall. Ok. All Spiller huet säin eegene Ball. Et dierf ee kee Kontakt mat aneren Trainingsgruppen hunn. Et dierfe keng Matcher gespillt oder Rebounden trainéiert ginn. Keng Rebounden. Badum! Kee Rebound. Sportaarte mat héijem Risiko sinn net erlaabt. Dozou zielt ënner anerem de Volleyball. Oh, kee Volleyball. Maja, da kucke mer eis elo nach déi Lëscht u mat deene Sportaarten, déi erlaabt sinn. Äh, Misär, Misär, Misär. Oh, ech maache léiwer hei, äh, net dass do, ech weess net wat kënnt. Wou maan ech dann hei mäin Ecran erëm aus? Do. An da kucken ech hei de PDF. Do ass de PDF. Jo, voilà. Sou, ween ass dann elo am Chat? Wat huet der mer Schéins geschriwwen? Ech gesinn, do ass en Text. Show hide tools. Voilà. Wierklech, schreift d'Michèle. Jo, ech vermësse schwamme goen. Net schwamme goen, dat ass schued. Niddereg a kleng. Niddereg ass mat klengem Risiko, nidderegem Risiko. Jo, an dësem Kontext géing ech soen, ass et dat selwecht. Fiederball ass Badminton. Merci Gisèle. Footing fir zwou Persoune, schreift d'Mola. Jo, mat zwee Meter Distanz sécher. Ech weess et net. Wat ass e Rebound? freet den Alexandre. E Rebound, wann s de Basketball spills an dann de Ball fält net an de Kuerf eran, mee e spréngt ewech an da kënns du gesprongen an da bdumm geits de en dran. Kuck op Youtube, Basketball Rebound, kriss de schéi Biller. It's very lots of action. Bon, also hei steet, Activités de sport en plein air dans le contexte Covid 19 autorisées sans contact physique, en l'absence de toute activité à caractère compétitif et sans public. Also American Football ass erlaabt, dat ass awer mega Contact physique. Athletisme ok, Baseball, Softball, Beachvolleyball. Beachvolleyball hei zu Lëtzebuerg, jo dat ass natierlech och en absoluten No-Brainer, well mir hu keng Beach. Mir maachen esou, jo, mir maachen esou artificiel Beachen. Boules et Pétanque, aha, Gott sei Dank. Ah, dat ass, dat ass fir mech gutt. Canoë, Cricket, Vëlo, Escalade, also klamme goen, Football, ass Football, ass dat Fussball? Ass dat, mee Fussball, do ass dach kierperleche Kontakt, ech verstinn dat net. Golf, Golf sur piste, jo, Hockey, um Gras, jo. Lacrosse, Ultimate Frisbee, Footgolf, Marche populaire, Motocyclissem, Natation, ah et kann een awer schwamme goen dans les eaux de baignade, wat ass dat, a Flëss, Parcours, ah du kanns fësche goen, la pêche, Plongée subaquatique, also tauche goen, Rugby, Skateboard, Sport, ah jo, Karting, du kanns mam Päerd reide goen, en plein air, Sport aéronautique, ech weess elo net wat dat ass, Sport nautique en plein air, ah du kanns Waasserski kanns de fueren, ah et muss dobausse sinn, Tennis dobaussen, Tir à l'arc mam Bou, Ah, Schéissen ass och erlaabt, Tir aux armes sportives an den Triathlon. Natation dans les eaux domaniales, an voile, jo, mam Boot. Jo, do kënnt der dann alles liesen. Ech schécken Iech, bah, ech hunn Iech den Artikel vun rtl geschéckt. Huet een eng Fro? Amadou schreift fir Rebound, Rebond. Voilà. Futtball kritt gutt Lobbying iwwerall mat de Suen, déi do verstoppt sinn. Oh Alexandre, du gesäis erëm iergendswou Magouillen. Mee ech weess net wéi, wéi, Futtball ass jo awer e Kontaktsport. Karate ass net erlaabt, Judo ass net erlaabt. Voilà. Huet een eng Fro dozou? Da maache mer d'nächst Woch erëm Sport. Mee wat déi sech awer Gedanke gemaach hunn, also all Respekt. Déi ware bestëmmt do am Ministère an hunn déi do Stonnen a Stonnen iwwerluet, Däerfe mer dat elo maachen? Däerfe mer dat elo net maachen? Jo, dat, dat si Problemer. Dat si Problemer. Sou, huet een eng Fro? Nee, keng Fro. Dann hoffe mer, datt dat alles och esou klappt, wéi mer eis et virstellen. Dat heescht, datt elo d'Situatioun net nees méi schlëmm gëtt, well bis elo hunn ech fonnt, hat mer zu Lëtzebuerg awer nach relativ Chance. Also natierlech si Leit gestuerwen, hä? Leider. Mee et war awer elo net déi Risekatastroph, wou mer gefaart hunn. Gott sei Dank. Mee mär hu jo awer och vill dofir gemaach. Mär sinn doheem bliwwen, mär sinn net erausgaangen. A lo fänke mer un e bëssen ze experimentéieren. Ech maache mer e bësse Suergen. Ech hoffen, datt et net méi schlëmm gëtt. De Grand-Duc mat der Mask, hie war CGDIS besichen zu Miersch. Ah, an d'Fleegeheim, jo. Éischte Besuch no 8 Wochen ouni direkte Kontakt. Dir kënnt do och erëm a Fleegeheimer. Do hutt der esou eng Fënster aus Glas an do ass dann d'Persoun an do sëtzen dann déi aner zwou Persounen. Wow. Schrecklech. Jo, do vergeet engem d'Laachen, ha. Dat ass traureg, ech weess. Hunn ech eppes vergiess? Ah, jo, d'Sproochespill. D'Sproochespill kënnt der selbstverständlech och doheem eng Kéier nospillen. Ech weisen iech hei de Link. Voilà. Nummer 69. Ech maachen d'Sproochespill jo zesumme mat rtl. Voilà, rtl an de Jérôme, dat sinn ech. Ech mengen dat sinn ech. Jérôme, wou bass de? An hei sinn och Videoen op Däitsch, Christine, op Franséisch, dat sinn ech, an op Englesch, dat ass och e Christine, en anert Christine. Kënnt der kucken. Maja, maache mer den eent nach. Wat schreift der dann do? Den Dokter schwätzt. Een, zwee, dräi, véier. Wat schreift der mer do Schéins? TA, Keen Dëschtennis. Oh jo. Kee Schachspill. Alexandre, Dat stoung net do, effektiv. Michèle seet, Ech hu geduecht, dass Wrestling net erlaabt wier. Jo. Jo, ech verstinn dat och net. Wrestling ass jo awer Kierperkontakt. Jo, schreift den Alexandre, Lëtzebuerg gëtt gutt eens. Net sech gutt eens, Lëtzebuerg gëtt gutt eens. Also ech paken Holz un, hä? Vläi, also ech hu bëssen Angscht, well well mir hunn nach kee Medikament a mir hu keen keen Impfstoff. Mee ech verstinn och, d'Leit kënnen net ëmmer doheem bleiwen, et muss ee jo awer och akafe goen a bei de Coiffer goen, bei den Dokter goen. Voilà. An den TH schreift, mat enger kranker Patientin, jo, enger kranker Patientin. An dann den zwee. Pronomen, Ech hëllefen hatt, ech hëllefen hinnen, ech hëllefen hien. Hëllefen ass mat Dativ. Dat ass zwar eng gutt Fro mat Schach. Ech hat dat elo net do an der Lëscht gesinn. A Schach ass jo awer och Sport. Et stoung och näischt, ah dach, Autosport ass erlaabt, Formel 1. Maja, wëllt kee mer do schreiwen? Ech hëllefen. Ech hëllefen hatt. Ech hëllefen hinnen, Dativ, jo. An dann den 3, Wat fir e Wuert ass weiblech? Du hues Camion, Heft, Dauf a Léif. Alexandre schreift, Hahaha, ech hunn haut d'Sproochespill gespillt. Ah, du waars dat, Alexandre. Merci. Wéinstens een, deen d'Spill spillt. Mola, hinnen, jo, richteg, Larsol, hinnen. An hei bei der Fro Nummer 3, wat schreift der mer do? Ah, ech gesinn, et ass awer ëmmer nach Delay. Ja, dat ass beim, äh, beim Zoom äh, huet een dee Problem net. He? Maja, nee, schreift kee mer. Äh, Dauf, richteg, eng Dauf ass weiblech. TA, waren do Zeien, äh, wou den äh, Alexandre de, d'Sproochespill gemaach huet? Jo, dat kann een nokucken. Wann e séier war a keng Feeler gemaach huet, da steet säin Numm herno an der Highscore-Lëscht. De Géigendeel vun haart. Haart, de Géigendeel ass séier, schro oder lues. Wat sot der? De Géigendeel vun haart, séier, schro oder lues? Nee, kee schreift eppes, kee seet eppes. Lues, richteg. Haart hei ass net dur, mee am Sënn vun l'audio est très, le son est très fort. Ja. Merci Gisèle a merci Eugenia an Aspargo. Lues. An dann dat nächst ass Synonym vu Plemm Plemm. Midd, verréckt, Sat oder depressiv? Nee Mola, dat war net séier, hein? Ass haart oder lues? Lues, ma d'Musek méi lues. Baisse le volume de la musique, turn the music down. Not pump up the volume, but turn it down. Plemplem, Synonym vu Plemplem? Du bass Plemplem, du bass. Synonym vu Plemplem? Am Spuenesche géing ee soen loco. Am Englesche géing ee soen crazy, jo, verréckt. An Numero 6, mat oder ouni N? Wat fir e Saz ass richteg? Den eent, den zwee oder den 3? Wee weess et? Boah, elo spille mer scho 5 Minutten. Keng Chance méi an d'Lëscht eranzekomme vun den Top Ten, 10 Beschten. Voilà. Allez, sinn ech schonn iwwer eng Stonn am Gaang. Nee Mola, dat ass net depressiv. Nee Amadou, dat ass net midd. Dat war, wat war dat scho méi? Synonym vu Plemplem ass verréckt, jo. TA, Larsol schreiwen, jo ech bleiwe gären doheem. Den N hei, dee fält virum G an den N hei, dee bleift virum D. Sou, nach 3 Froen. Schreifweis, Ech hu mech geiert, geiert oder geirrt? Wat fir ee vun deenen 3 ass richteg? Wee weess dat? Schreifweis, Dat ass d'Verb sech ieren, se tromper, to make a mistake. Ech hu mech geiert, I made a mistake, je me suis trompé. Jo Mola, ech bleiwe gären doheem. Nee Michèle, 't ass net geiert, 't ass hei geiert, gëtt esou geschriwwen, haha. An dann hu mer Spréchwuert, eppes a Fatze schnëssen, pechen, rappen oder leeën. An do sinn ech haut e puer mol gefrot ginn, wat ass eng Fatz? Dat ass un chiffon, a rag, cloth, an Synonym vu Lomp, jo. Eppes a Fatze rappen, jo hei ass d'Léisung, to tear to pieces, to tear to shreds, an am Franséischen déchirer, mettre en lambeaux. Jo, et ass also richteg eppes a Fatze rappen. Jo, an dann den 9, dat ass Audiosdatei vun den Déckkäpp. Da maachen ech erëm e klengen Test, dee wäert da warscheinlech erëm schif goen. Déckkäpp, dat ass Les Grosses Têtes, déi maachen ëmmer Witzer op rtl, awer am Moment mengen ech net méi. Et gëtt zwar nach en Archiv, awer am Moment maachen se keng nei Sendungen. Dauert eng Minutt, musst der lauschteren an da musst der hei ausfëllen, ass et no enger Pëll, no enger Stonn, no enger Minutt, no enger Diskussioun. Dann probéieren ech mol op. Hei, de Luxairsfliger ass ënnerwee fir op d'Pist fir ze starten an e bemol bleift e stoen, mécht d'Kéier an zeréck op den Terminal. An d'Leit bleiwen am Fliger sëtzen an no enger Stonn dréinen se d'Moteren erëm un an erëm op d'Pist an se starten an se waren ënnerwee an op eemol hält e Passagéier d'Stewardess un a seet, Sot, wat war da lass, mir hunn do eng Stonn gestanen an wat soll dat Ganzt? Da seet d'Stewardess, dass mir haten e klenge Problem, well wéi mer ënnerwee ware fir op d'Pist, huet de Pilot e ganz komesche Koméidi am Motor héieren an dunn ass en awer virsiichshalber zeréckkomm. Oh Merde, seet de Mann, wat huet d'Luxair gutt Mecanicien, eng Stonn fir dee Motor ze flécken! Nee, seet d'Stewardess, mir hunn eng Stonn gebraucht fir en anere Pilot ze fannen, deem dat schäisegal war. Hutt der héieren? Also de Fliger ass net méi gaang an no enger Stonn sinn d'Passagéier erëm an de Fliger geklomm an du huet de Passagéier gefrot, What happened? Qu'est-ce qui s'est passé? An du sot, jo, de Motor vum Fliger war futti. An Dir hutt just eng Stonn gebraucht fir ze flécken, You only needed one hour to repair the engine. Vous avez seulement eu besoin d'une heure pour réparer le moteur. Nee, mir hunn eng Stonn gebraucht fir ee Pilot ze sichen, deem dat egal ass, ob de Motor geet oder net. So we needed one hour to find a pilot who doesn't care if the engine works or doesn't works. If it works or doesn't work. Donc on avait besoin d'une heure pour trouver un pilote qui s'en foutait si le moteur marchait ou pas. Hahahaha, no enger Stonn. An da komme mer zum Schluss, déi lescht Fro, Wéini sinn de Prince, Prince, Purple Rain, de Camille Gira, de Laurent Mosar an d'Michelle Pfeiffer, ah, d'Michelle Pfeiffer. Michèle, Michèle, Michèle. Wéini sinn déi gebuer? Wéini sinn déi gebuer? Camille Gira ass e Lëtzebuerger Politiker. Hien ass gestuerwen d'lescht Joer, oder wéini war dat? An de Laurent Mosar, deen ass ëmmer nach Politiker, Deputéierten, souwäit ech weess. Jo, an déi, déi 4, de Prince, de Camille Gira, de Laurent Mosar an d'Michèle Pfeiffer, déi sinn dat selwecht Joer gebuer. Born the same year. Michèle schreift 57. Allez, wat seet nach en aneren? Qui dit mieux? Eng Alternativ? D'Gisèle schreift 58. An elo nach en drëtten. Larsol schreift och 58. Allez, 58 ass gebongt. An da kucke mer, de Virnumm ass Mister. Y. An dann ech confirméieren, ech confirméieren, ech confirméieren an ech verschécken. 10 vun 10! We are the world, we are the champions. Alles richteg. Mee mir hunn 11 Minutte gebraucht. 11 Minutte, Jongen. Also et war alles richteg. Jo, Dir Dammen an Dir Hären, 11 Minutten, formidabel. An do hutt Der och e pdf, eng Grammaire, eng kleng Grammaire gratis fir ze téléchargéieren, fir ze kucken. An hei hu mer d'Resultat. Jo, a mär sinn net an den Top 20. Déi waren all vill méi séier. 4 Minutten hunn déi just gebraucht, 5 Minutten. Mär hunn 11 Minutte gebraucht. Merci, merci. Puh, elo hu mer awer laang geschnësst, bal 70 Minutten. Dat war et da fir haut. Also, wéi kommen ech da elo erëm hei eraus? Do, jo. Dann soen ech Iech villmools Merci fir Är Mataarbecht. Villmools Merci, dass Der kucke komm sidd. Ech hoffen, et huet Iech e bësse gefall. Ech ginn Iech e Rendez-vous fir moar den Owend um 8 Auer. An elo zum Schluss weisen ech dann nach eng Kéier dat schéint Lidd, wat dem Tigran säi Meedche mer oder eis geschenkt huet. Voilà. Also bis muer 20 Auer. Schéinen Owend nach malgré tout. Thea, merci fir de Cours, dat ass gär geschitt. Hei hu mer dem Tigran säi Meedche wat d'Lidd fir eis séngt. Villmools Merci. An hei ass den Text. An da lauschtere mer elo dat schéint Lidd. An ech maache mech ewech. Ok? Merci. Au revoir. Stay home while staying home Mach Lëtzebuergesch mam Jerôme.